Hnub koj niam yug koj yog hnub dab tsi lawm koj nco puas tau? Koj niam cem koj, koj niam hais koj los vim koj yog koj niam yug koj niam thiaj hais xwb. Muaj qee zaus koj raug koj niam cem koj yeej xav lawm hais tias koj niam yeej tsis hlub koj thiaj cem koj thiaj hais koj. Yog li ntawd kuv muab koj piv hais tias yog koj yog ib tug me nyuam ntsuag ne, koj yeej tu siab thiab koj yeej hais tias tsis muaj niam tsis muaj txiv cem, tsis muaj niam tsis muaj txiv qhuab qhia es lub neej thiaj txom nyem no tiag puas yog? Yog li ntawd zoo kawg lawm uas hnub no koj tseem muaj niam tseem muaj txiv los cem koj los qhuab qhia koj. Yog li ntawd nco qab ntsoov saib koj niam koj txiv kom muaj nuj nqis, vim yog muaj niam thiab muaj txiv thiaj muaj yus los nyob rau hauv lub ntiaj teb no. Es yog li ntawd hnub no tsis txhob nroo lawm hais tias koj niam koj txiv tsis hlub koj. Koj puas paub hais tias ua ntej yuav muaj koj nws nyuaj npaum li cas? Koj niam ris koj nyob rau hauv koj niam lub plab cuaj lub hlis mam li yug tau koj tawm los. Hnub koj niam yug koj, koj puas paub hnub ntawd yog dab tsi? Hnub koj niam yug koj yog hnub koj niam tso koj los pom lub ntiaj teb no. Koj puas paub hais tias ua ntej koj niam yug tau koj los mob koj niam npaum li cas? Lub sij hawm koj niam yug koj ntawd koj niam tsuas yog muaj ob txoj kev taug nkaus nkaus xwb, ib ciaj ob tuag xwb. Yog li ntawd koj nco qab ntsoov hais tias hnub koj niam yug koj yog hnub koj niam yuav luag tso lub ntiaj teb no tseg. Kuv muaj ib tug phooj ywg tau caw kuv mus koom nws lub hnub yug, yog nws ua kev zoo siab rau nws tus kheej hais tias hnub ntawd yog nws lub hnub yug. Nws tau caw kuv, kuv tau mus koom. Thaum kuv mus txog nws kuj caw tau nws tej phooj ywg coob coob tuaj. Nws kuj npaj tau ntau yam, me qhob noom, me paj, me tswm ciab, nrog rau tej phooj ywg sawv daws tuaj ua kev zoo siab rau nws. Thaum txog kiag lub sij hawm sawv daws yuav los ua kev zoo siab thiab yuav los tshuab cov tswm ciab ua kev zoo siab rau nws ntawd, kuv tau nug kuv tus phooj ywg ntawd hais tias, ua li koj niam ne, ua cas tsis pom koj niam? Nws teb rau kuv hais tias, kuv niam tseem nyob rau tod. Kuv tig mus ntsia ua cas pom nws niam so rooj so tog so lauj kaub tais diav xwb, so tej rooj tog kom huv si es ib pliag peb thiaj tau zaum. Kuv lub ncauj tsis hais los kuv lub siab yeej xav twj ywm hais tias yuav kom yog yuav tsum coj yus niam los zaum kiag ntawm yus ib sab, es yus los hais ib lo lus zoo txhawb yus niam, los hais ib lo lus zoo pub rau yus niam, vim yus niam yog tus yug yus, es hnub no yus thiaj muaj txoj kev zoo siab muaj phooj muaj ywg. Thiab yuav kom yog tiag tiag mas yus tsis txhob ua rau yus, yus ua rau yus niam xwb. Qhov no yog qhov yog tshaj. Vim li cas kuv thiaj hais li ntawd? Vim hnub yug yus thiab yus lub hnub yug ntawd yog hnub yus niam yug tau yus. Tiag tiag mas yuav tsum yog yus ua rau yus niam xwb, ua kev zoo siab rau yus niam hais tias hnub ntawd yog hnub yus niam yug tau yus, tso yus los pom lub ntiaj teb, tsis yog yus ua rau yus. Yuav tsum yog yus ua rau yus niam, muab lus zoo rau yus niam, hlub yus niam, foom kom yus niam muaj txoj kev kaj siab, muaj txoj sia nyob ntev dhawv mus lawm yav tom ntej. Thaum kuv mus koom kuv tus phooj ywg lub hnub yug no tag ua rau kuv txoj kev xav hloov hlo, ua rau kuv hlub kuv niam tshaj qub tuaj lawm ntau, ua rau kuv pom leej niam txoj kev zoo, pom leej niam txoj kev hlub tob tshaj qub lawm ntau npaug. Kuv thiaj li hais rau kuv tus kheej hais tias kuv yuav tsis ua hnub yug rau kuv tus kheej li. Yog kuv yuav ua, kuv yuav tsum ua rau kuv niam xwb. Vim ib xyoos puag ncig los txog lub hli, lub xyoo thiab lub vas thib ntawd ces yog yus lub hnub yug uas yus niam tau yug yus los. Yog tsis muaj yus niam ces hnub ntawd yeej tsis muaj yus thiab. Yog li ntawd hnub ntawd yog hnub yus niam tso yus los pom lub ntiaj teb, tsim nyog tiag hnub ntawd yus yuav tsum ua rau yus niam xwb. Yog li ntawd koj txoj koob txoj hmoov zoo kawg lawm, hnub no koj niam koj txiv tseem cem koj qhuab qhia koj, es tso plhuav koj txoj kev chim hais tias koj niam koj txiv tsis hlub koj no nawb mog. Nco qab ntsoov hais tias hnub koj niam yug koj yog hnub koj niam yuav luag tso lub ntiaj teb no tseg. Ua tsaug uas koj tseem nrog kuv mloog thaum pib los txog thaum xaus no thiab. Kuv vam thiab cia siab hais tias txoj lus no txawm yuav pab tsis tau koj ntau los yeej tsawg. Es nco ntsoov saib koj niam koj txiv kom muaj nqis, peb mam li sib ntsib dua.